Синегнойная ҳәа изышьҭоу аинфекциа ахәышәтәырҭахь иназго уи иаҭаауа ауааԥсыра роуп. Иара еиҳарак ишьҭызкаауа згәабзиара уашәшәыроу ҿыц ииз ахәыҷқәеи иԥҟаны ишьҭоу ачымазцәеи роуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Аинтернет ахархәагақәа рҿы ахшараиурҭатә ҩнаҿы аинфекциа ыҟоуп ҳәа ицәырҵыз аинформациа ауааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа маҷымкәа ихылнарҿиааит. Аха иахьазы макьана уи аинфекциа ахшараиурҭатә ҩнаҿы иҟоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Аспециалистцәа уи аилкааразы аусурақәа хацдыркит. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы ишҳарҳәаз ала, ус еиԥш иҟалар ахшараиурҭатә ҩны аамҭала иадыркуеит, аха иахьазы аусурақәа ирҿуп. Абактериа зшьыша еиуеиԥшым арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнаки иҳәоит, ари ачымазара ыҟазаргьы аҭыԥантәи аҳақьымцәа рымчала ахәышәтәра алшоит ҳәа. Мышқәак раԥхьа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иадҵаалеит еицыз амаалықьцәа рҭаацәа. Аҳақьымцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иднарбеит ииз рцәа ишалаз синегнойная инфекциа. Аха еилкаам уи аинфекциа ахшараиурҭаҿы рцәа иалалоу мамзаргьы уаанӡа ирымазу. Ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшараиурҭа аҟәша аиҳабы Рита Ҭраԥшь ахҳәаа азыҟалҵеит синегнойная аинфекциа ахәыҷқәа иахьрызцәырҵыз ахшараиурҭаҿоуп ҳәа иҟоу аинформациа. Аҳақьым илҳәеит ахшараиурҭа аҩныҵҟа уи аҩыза ҟалашьа шамам. Ахшараиурҭа аҟәша аусура убас еиҿкаауп, иарбанызаалак аинфекциа цәырҵшьа амаӡам. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы санитар-епидемиологиатә маҵзура. Уи аҳақьымцәа игәарҭоит зегьы аинфекциа ыҟоу иҟаму ашьақәыргылараз. Лҳәеит Рита Ҭраԥшь агәабзиарахьчара аминистр аинформациатә технологиа аҟәша иалҭаз аинтервиу аҟны. Синегнойная инфекциа ахәышәтәра ауеит ҳәа азгәеиҭеит ареспублика ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игорь Џьапуа. Ус иҟоуп иара ахәышәтәырҭаҿы ианнеилак, абарҭ аинфекциақәа ртәы зегьы рзы анализқәа ааҳҭоит убра, иахьаҳҭаз анализ, ус урысшәала уҳәозар, мазок из зева, из носа, убрантәи мчыбжьык анаҩс иҳауит аҭак, синегнойная палочка рымоуп ҳәа. Ари ачымазара ахәышәтәра иахәҭоу ала, нас, ахәышәтәыгақәа рыла ахәышәтәра ауеит, ҳаиааиртә, убри ачымазара ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵартә ҳамоуп. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева илҳәоит ахшараиурҭатә ҩнаҿы ари аинфекциа иҟоу ыҟаму аилкааразы аусурақәа ишрылаго. Мчыбжьык иалагӡан иҟоу аҭагылазаашьа еилкаахоит, лҳәеит лара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.